Mau meleppang. Iko tu, paleppakko. Jadi leppa tokka. Dolo, Pak, poso ka. Hah? Iyo. Lo poso ka. Degaga muti uwai? Degaga, Pak, napi ka merampok. Ah, iya pale. Ah, tuda-tudani dolo. Poso ka. Ngeri-ngeriku ya. Aga malah merampok. Pak, degaga duiku. Ini aga pale malah merampok, Mbe. Namega jama-jama laingnge. Beccu mopo. Pak, kalau dewa rampok dewanre. Namo be pekko kepeddimu. Ja, mujama-jama ya tudu diasengnge arampokeng. Haram. Apa le lo dijama? Namega kasi jama laingnge. Ita ka iya he. Mangojek ka. Cedde bawang siuruntu tapi halal. Tapi ko mangojek ka, degaga motoroku. Oh, linga ka pale motoro. Muno atu. Mana ki atu mupau? Motoroku lagi na depa naleppe cicilan. 2000 na pale mai. Upalisu ya tase e. Awe, mello sikumbe 2000. He, mappammula ka ele nrapi rawe depa ga uruntu tau. Siruntupi we pema balaku 2000. Iwe semmu. Mappelli. Aja me mujama pema ya jama-jamammu. Haram. Ya kamu tanriku padi ko tapi liwa tinulu. Siloka di masiji e. Si mengaji, si massumpajang. Mappelli. Allah. Agamu iro. Anrikku. Pada-pada matokka. Tappana nana sinabbianga siriku. Ala tu tese. Aiye tase'ta. Deng. Oh, Deng. Aiye tase'ta. Terima kasih na, Deng, ditolokka. Iye, Ndi. Sama-sama. Apa ko memeng ni ridi ni rupa tauwe. Aseng harus ki sitolong-tolong. Iye gawe asetta. Andi Uce. Mappelli. Wah, aga si mali kokkoe. Deno. Pagganggu-ganggu. Andi Uce. Iye, Bunga. Ini aga malekkoe. Hehehehe. Biar kayak di film-film terbang-terbang. Ega pa setang. Pulang maki, Deng, dicariki bapak. Lisuna pale di, Deng. Awwa. De tona wisseng tegi monro. Baju pesi. Usappai. Pak, uselle tona motoro'ku karo. Assalamualaikum. Ongka no lisu. Mai dolo, kalau pedakko. Aga, nanti pi muka dulu makan. Taman mulai dolo manre. Awe, telur lagi. Deng, telur tak lagi. Ni aga memang we lo muanre. Moga makan ayam. Ni sabram ko dolo. Kong ko dui welli nyama to tu manu. Capek na makan telur. Iya, kali ko cau ya cau mato. Tapi lo dia alias sudah gaurun tu penumpang. Jadi aga engka ketu dolo muanre. Tapi satu tak naja, Deng. Iya, passeni anre dolo itu tawamu na dimunri pia. Iya pale, Deng. Iya, tamano manre. Pura manre cemmeno. Loni magaribi. Lo tu lo ko masiji mangaji. Ada mau kutanyaki, Deng. Aga situ lo mupau? Rusak sepatuku, Deng, belikan ka. Iya. Manu pi welling ako. Mega pi uruntu penumpang. Tamano manre na pecemme. Iya pale, Deng. Assalamualaikum. Apa muka ini, no? Duasa. Tuker sepatu ta duasa. Mani, Ma, amana. Ikma! Satu, dua. Sabar, Meca. Amma masih makan. Iyalah, namanya lapar. Mau ki pergi mengaji atau piknik? Biar dulu habis ini ku makan. Tapi napa mau ki panggil Ame. Iya, pacana tu pale. Ikma, perbaiki dulu jilbabmu, pa habis dijemmu monyet. Iyo. Muhapalni. Iko muapalani? Ya, hari ini jadwal setor hafalan surah Al-Ikhlas. Yang maju duluan bisa pulang. Saya, tapi ada diskon, Pak. Kenapa diskon, Mel? Ndak lancar ka, Pak, sudah tak bentur kakiku. Amel, ndak ada diskon-diskon. Baca sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Terus-terus sampai habis. Anu, Pak, Allah suka angka yang ganjil, toh? Iya, betul. Allah suka yang angka ganjil. Jadi apa lagi lanjutannya, Mel? Karena saya suka angka genap, jadi besok lagi ayat selanjutnya. Biar adil. Hah, ndak ada seperti itu. Pokoknya selesaikan sekarang atau kamu mulai dari surah Al-Fatihah. Tabe, Pak. Mau ka bertanya, kalau surah Al-Ikhlas tapi dibaca tidak ikhlas ki, berarti surah Al-Terpaksa? Itu Ikma, nama surahnya, bukan perasaanmu pas mengaji. Sudah, sudah, giliranmu lagi, Peca. Oke, Pak, tapi saya pakai cara baru, cara rangkuman. Rangkuman bagaimana, Peca? Biar cepat, Pak, biar ndak boros napas. Ya, bagaimana itu, Peca? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Amin. Astagfirullah. Itu, Peca, bukan merangkum. Korupsi ayat. Bukan pidato ini. Itu Peca, Pak, bisa merangkum. Kenapa saya dari awal? Panjang sekali. Pak, yang sudah saya dengar, singkat itu padat. Jadi, biar singkat tapi padat ilmunya. Astagfirullah. Sudah, sudah. Kalian boleh pulang. Cuma dengan satu syarat. Apa, Pak? Besok kalian bawa semua buku hafalan. Terus bawa otak kalian, jangan tinggal di rumah. Yeay! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kena lisu? Iya, kena. Idi tega ki pole, Deng? Pole ka konro he, Jilau. Mappagguru mangaji. Mappagguru tokki mangaji? Iya, tapi sementara bawang. Nusuro ka dolo Pak Ustadz selle pajoli-joli i. Oh iya, Deng, lo ka jolo selle wajukku. Eh, sulalokka. Loka maccule. Eh, maccule tuttu sedding. Lokono bele, Pak, lo toka ya loko mangoje. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jumani ladde lisu. Oh, Culap, Bebe, jokka mai. Aga, Bos, aga lo dijama? Dolo, dolo, Bos. Engka lo gip ka mawar. Calon sultan ye. Sultan, Sultan, naparemangngi idi. Masiri ka asli rita-ita tatto kenye. Loki maga, Bos? Harus ki beraksi yesse. Aga mutiwi sipaddua? Iya, bangku bang, tiwos, jadi bawattang. Iko Bebe, aga mutiwi? Iya, Bos, upidako bawa supaya magatti ki viral. Heh. Mak matoki berita, Bos. Aman saja. Awang ko te, de gaga buah-buahna. Engka dolo, engka targetta bola loppo krodo, accoke mai. Magguruki dolo, Culang, iko jadi korbanna. Siap, Bos. Lang, ita ka dolo. Demu tau? Arang kata semu pau bangga ko tu. Dewi tau, Bos. Uttana. Eh, eh, Culang, eh, Culang. Nalatihaki bawang. Wah, cedde no, Bos. Hai, iko sa Bebe. Bah, jadi iya, Bos. Iya, mappidoka matu. Awang gote, de gaga seddi beres. Jokkono mai, loki sapa targetta. Alhamdulillah, engka sipangelli nanreku. Oh, Culang, purani. Metta ladde sedding. 2 liter kapang namessui, Bos? Sabrako, bangkungi amakko. Eh, segge pa tu, Bos. Dewi sengi, lo tutu sedding na bangkungi ki. Cocok, Bos. Betul, Bos. Wisseng maksudku de. Bau wisseng, Bos. Aga misseng? Anre, itu sih. Aga pi, sungi. Culang, jamani. Halo guys, hari ini kita mau mappala. Jangan lupa like, share, and comment. Aga mujama? Oh, upidako, Bos, supaya magatti ki viral. Iko matu mappattikkeng iki Bebe. Viral ki, Bos, supaya dapat ki endorse. Ladongo. Oh, iko, Bos, upaddarsi ka. Makko memang pabbuntu ko. Oh, engka duimu ko tu, ubangung ko tu. Mamelo dui ko. Alanna, pau peddiro ko tu. Woi. Ah, magumi tita ka lellungi. Ah, tegani ro? Kenapa ada Deni tu, Pak? Jokka bawang ni siapa kero? Langsung aja, Bang. Satu, satu, dua. Lihat, Kak, belum mapelli. Satu, dua, tiga. Mapelli. Macau sih. Ai, Kak, tatapanmu, Cok. Cok. Tiga. Iya, abangku bau tibos. Tiga. Sedding anggotae, de' gaga buah-buahna. Angklingika dolo, engka bola loppo. Awwa, salah sih. Dua, tiga. De' wissengngi, lo tutu sedding na bangkungiki. Cocok, Bos. Tiga. Saya lupa ya. Bilang ku. Tiga. Engka duimu ku tu. Pau bang aku tu. Tiga. Mappammula ka ambe ele, era wenni he, de'pa gaga runtu tau. Siruntu pi pemeng. Iwi asemmu? Mappelli. Siruntu pi pemeng. Ah, ulangi li.